Sai que compromete apoi na fat in Timor Leste e se toren oin. Zaika continua firme de vontade ato apoio na fatin governo Timor-Leste e a área oi oin, no sei consulta na fatin ho nono governo, ho di hetan solução ba necessidade povo no rai e danenian. Presidente Zaika hato lia hirak ne, a foi na soru malu ho primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão e a sexta semana ne. We confirmed our Ami confirma a minha determinação ato continua relação entre rai ruane, o sifuan bafuan, amnia amizade bazia ba compreensão efetiva ba necessidade sira atu desenvolve Timor-Leste. Hau expressa ba primeiro-ministro katak Zaika iha komitmentu atu continua esforço colaborativo debe hanesan ho estrategia liderança rai danenian. Hanesan imi hatene projetu barak nebe maka ami halau hela no ami se continua ho projetu sirne. Iha tinan sira tu irmai ami hakara konsulta ho governo atu belhetan solusaun nebe dia kliu ba Timor-Leste nia necessidade sira. Ami sucesso tebes iha promoção desenvolvimento capacidade. Tambane iha Zaika nia perspectiva, ami hakara continua habelar esforço desenvolvimento capacidade no desenvolvimento recurso humano. Iha área seluk nebemak ami serviço hela. Ami halo infraestrutura lubukida. Maibe iha contexto infraestrutura nebe ami se continua, ami persija consulta basic liutan ho governo, tamba tuir haune hatene, governo fong idane, se iha prosesu definisang ba prioridade sira. Hau hakarak reformula aminia projetu sira nebe adekua ho prioridade governo atual nian iha primeiro ministro atual nia liderança. For the new priorities of the current government under the leadership of Mr. Prime Minister. Primeiro ministro Kairala Sanana Guzmão agradece ba apoio tomak nebe mak durante ne Zaika oferece ona ba Timor-Leste. E do da técnica de Zaika ajudeita o Luquedas do agora Judi Botvarek, de Luni Mai para Amikuli Bamalu, hoje até na saída marca Kari Ita Precise e Tina Maide, Sirsei, Are, INB Sirabele, Sirabelalo. De Luni Maka, Leia Botvarek, mas o embaixador Magné, Otan, e ne Jaca Ia Timorne. Na Duni, e tu aprecia de Debes, Japão Nini Fua, não Zeca Nini Lima. Também ser mais ralo bot barak. Canais de direção, ralo ido nem, ralo ido ba, ralo bot ui ui. Assiste tan e bot ser seu tan. Na Duni, obrigado barak, arigato. Arigato. Zaika hanesan agensia japonesa nebe mak apoia ona Timor-Leste iha area sira makanesan kapasitasaun recurso humano, agricultura no pescas, formasaun profesional no emprego, infraestrutura no selutan. Mateus Romario, Benguiles Menes, LGMN.